Biyag ti tao. Ita anay tabo ng tinayo. Anya ngayon ti plano yu adwa, Irma kan Lori. No siya, ituloy ko ti negosyo ni Nanang. Sayang dagiti suki na, no awan ti mangituloy, anti. Ayun mayat day ta na panunot mo, Lori, kaanakan. Wen ano da pagpunam, nawan ngay. Ang mga nagpatinggalaang mananday tay ti plan-plano. Ano san mikin nila kay ko ti agsapol iti pagutangan mi. Adamot siguro mayat nga agpautang. Ado, ti mayat nga agpautang. Nulakit di amom ti agbayad. Si kangay mo't Irma. Jak pa'y amo antiteryang. Awan kadimat nagtulagan yu kan Juni nga asawam. Di mi pa'y nagsaritaan ti maipapan iti day taabana ganti. Nasaysaya at no itapay laeng. Katrugyan nyo matan ti agplano para iti masakbayan nyo kakaanakan. Da kami iti asawak tag na di ti day tabalay Lori. Da kayo ti pumanaw. Di ka madanagan manang Irma. Adda kalapaw mi iti asawak. Saan mi nga almanan ti kalapaw day di Nanang. May ka nasayatan no kasta. Jak kaya ta si kapay lang nga kabsat ko matagbali na kainagaw ko. Sa anak ang makiinagaw kan ka manang. Sige. Agpakada akon. Tamasapa kami amapan iti pwesto inton bigat. No kasta. Talaga nga intuloy yu tinegosyo arinugyan day dinanang? Wan manang. Sayang mo't day jay. Kat, ada nga ron na utang niya kwarta. Adda impabulod ti kabsat nila kay ko manang. Kita ama, ang mga numabangkrap ka, kat mailumlum ka iti utang. Narigatan. Naurlan mo't ka ni Lori ti lumabas bakit? Aglisi ka man takitaag. Ay na, kaasimot na kita nga agasawa. Kariton manan, jay durdurundan. Lako na siguro mananti karga dya karitunda. No apay pay lang amin nga agbambanog da nga agisursur-sur iti lako da. Katadda lang arudan jay pwesto da. Kurangan dati mapaglakuan da jay pwesto da. Kahit da siguro ti bumak na nga dagos ha. No siyak, dako narapaapan ti bumaknang. Nasaysaya at matlaang nga tay simple apan nagbiag. Narigat no na nga ito unay tarapaap tayo. Kat mamirmiraot tayo lang mat. Lakwan lakman iti soft drinks ang titiryang. Nasapa kayo anagawid kan lakay mo kaanakan. Ay, wanta ni nagbara mo ti panawan nante. Saan na ka makatrabaho no napudot? Masapa kayo ngamin arumwar tapno maasikaso yu anaimbag dagiti mulayo. Okay lang ante, ituloy mi langan inton bigat. Dua nga oras yun sa mula nga nagtrabaho. Nasurog mo ta 2 oras sa ante. Duakit kagudwa, nakayumot. Mangtut kay kid din itigat katanga kante. Kan tinapay mo ta na. Katay bayad mo nga ay. Ay, nailista yu pailangan te. Bayadan minto mo lang no makasingir kami. Ay nakaanakan at idugan tilistaan nyo dito itersina. Bayadan minto ka di. Una yan na yan te. Anyan, aggagat kayo ngamin Kitaam ni Lori akabsat mo. Awan apulos utang na dito itersina. Didak man mo't ikumkumpara iti day dya alore ante. Orag kapsat kami, saan kami ngagpada iti ugali. Sana siyak di tao, ana nga ito unay tarapaap na. Amok ti makontento iti adda kanya kanti. Ay talaga Ado, tinagdumaan nyo iti kapsat mo. Ni Lore, na diskarte la unay. An-anwan tayo, ayang amin ti sobra kwartante. Kat matay tayon tumalang. Mangmangan kalakat iti mamintalo iti may sangal daw, mayata nante. Anya to oras Kamusan pa'y anaibos tinating alako ta? Lori ba kayo? Wan nga rod Sayang, kamusan ang marispos na gito? Ano santa pay laang lakay. Adda pay mat ti 2 nga oras. Barang ado ti umay gumatang inton madamdama. Sapay la kumaa. Ungayam, ibaon ka man pay iti ayan ni Nana Susan. Ingka man kitaan no simang patay sibuyas nga order ko kan kuana. O sige, sikapay lang ang ngarutag lako. Anyat ko am diti balay Lore. Imayak tamang tedak ko maitinatang manang.
Amo mga danateng mi amulam eh. Sa bali a klase tinatang daytoy manang. Apay, libre day ta. Tiyo ila ko. Saan mo't ngamin amagatang ije palengke? Ay, nukas ka. Maluglugi kayon. Kastamot at talaga tinegosyo manang. At datay aldaw abas iti mapaglakwan. Ay na, Lori, ayan. No siyak ti sika, isardeng yun day ta. Sakbay adakkel ti malugi kada kayo. Aggarden, wano makipurdiya kayo langan. Makabawi kaming tumanen amanang. No apay mga minan na nga to tarapaap yo. Ambisyusa kan ambisyoso kayo mga min nga agasawa mo. Tapno saan kami amarigatan unay manang. Tapno mapadasan mi matigumin awa ti biyag na. Nataltal na kan naragragsak no simple lang ti panagbiag, Lori. Diyo ka din arapaapon ti bumaknang. Tamaustal tayo tumala amin. Awan bumato dito'y lubong. Anya ti may imbaga dya kabsat mo? Ay, nang tadi tinatang Saan ka no anagatang iji palengke? Naimbag man. Tadi na impabayad kin ka. Ay, jak mo lawatan ano ipabayad na. Ay, namaluglugi ka no matan tinegosyo da. Apay ngamin adida isardeng no maluglugi ta. Amuman magkadagijing agasawa mo. Kaya't da siguro adakdakkel pa'y timalugi kadakwada Sabagay, awan bibiyang tan katakwata. Tasaan mo't adatat agriga no bilang malugi ta. Ay, wana, makaamuda ni tibiyagda. Nalugi ta iti dadumala ko ta bakit? Anong santalakay? Makabawi tanto. Aywan, amangan no adda mula dagiti kakabsat mo anatang. Sanda ka no pa nakaapit? Damagam kinimanang mo pilar akabsat mo. No adda mo na apagangkatan itinatang. Sige, barang adaan mo na analaklaka apagangkatan itinateng amay lao. Wen, saan ang mabalin nga isardeng talatan ti aglako? Di ta mapukawan itinamnama lakay. Padyak ang makabawi tantulat na. Sayang tinarugyan na. Kalpasan ti mano atawan, nakagatang tamatlangan itilugan ta. Saan ta na marigatan iti negosyo ta? Tadan serbis ta apangangkat iti ilako ta. Wen nga rod lakay. Ayun gayam, kumatangtan iti materyales. Tapno malpasin ti balay nga ipatpatakdir ta bakit? Sige, sikatimang plano. Tawan amok no may papan iti day taabanag. Bakit? Gimatang gam daluri tilugan ta. Aya! Amangan no second hand mag. Diyak amo ano second hand tayo dyan. Napintas pa man. Ni, nangalaan da kumangay ting gatang da. Kahit nakaurnong da siguro Nabayaga jak nakasarita ti kabsat ko. Mapanak tuman itayan da inton madamdama. Ne, asino nga ti mga sikaso iti anak ta. Kahit ada pa panak ba kahit? Ikuyog mo pa ilang iti papanam Amok tumo lang itayan manan ni kumparem ti papanam. Ingkay man sumukmon iti arakon. Bilibak launay kun kalori ka anakan. Ininot mo't laengan amatungpal ti arapa apyo nga agasawa. No si bibiyag kumapay ti inayaw. Sigurado amaragsakan dayjay. Sayang nga rod, auntie. Jak na pagnamay ni nanang sakpay anatay. Sana bale, tagin inanan ti inayaw. Aywan, materialis mo di nakitak nga in-deliver da iti ayan niyo. Wen auntie, tapno malpasan ti balay mi. Wen tapno addan to ti pagturugan dagiti bisita yo. Ni manang Irma, auntie, adda nga ta di tabalay da. Nakitak ang nagpalaod ni manang mo. Nabayag maten asaan kami ang nagsarsarita, auntie. Nagadungamin apakakumkumikuma. Kumusta da ngatan? Kas iti sigud no anya ti biag daydi. Isulat ta nga aging gayta. Medyo adda ngamin ti sadsadot da. Sa bali mo ti kapanunutan da nga agasawa. Diyos kan sandwich manang Irma. Agmerienda ka pa'y. Nay,
Pudno gayam tinadamag kulore. Nakagatang kayo ni tilugan niyo. Unmanang, tuy balay ti sumaruno a project mi. Barang malpason itaabulan. Ay na, ananwan nyo ayat tidak kalabalay. Mayat lang arog ti balay yun. Pag naidan mi amanang, Ay naading ko, naragragsak ti biyag no simple laeng. Kitaan na kami itasawak. Naragsak kami. Awan problema mi. Tamangmangan kami 3 times a day. Saan kami nga agarapa apitian niya ladita pagbaknangan. Kontento kami ni ti simple pa nagbiag mi. Iso ada kayo, suruan nyo man ti makontento iti biyag. Nonya ti adda kada kayo gusto day jayan. Pasikat kay mga minunay mat. ha? May samat ka nakyo. Ape masapul nga gipatakder kayo iti dakkalabalay aya. Nabayagan nga arapa at mi dayt na manang. Ay, di kay lama kay did na. Masikuranak man iti kasta nga raramidin nyo. Numatay kayo, di yung malamay tugot ti kinabak nang yo. Sayang lang ti bannog yo. Kat, tawidan to ti anak mi amanang. Aha! Apay, amoyaw, no anyan tot pangusaran na iti ipatawid yung kankwana. Amangan no isugal nan tumalang. Sayang, tinagbannugan nyo no kasta. Bakit? House blessing Delore ita. San ka amapan? Masadutak. Sigurado nga doon ti sagana ta. Ken agkakai mas laki ti tandada. Tamayatan ti biyagda. Ay, ananwanda kumayat, ado kinabak nang. Ano siya ka kay kayat ko. Tamayranod tayo mat iti kinabak ng dano kas di nga agpaskan da. Ado, timakan bakit? Numatay da, di dan tumala may tugot na kita. Ay, uray puputan da. Adula amin. Apay adi kay napan iti house blessing ti kapsat mo nga ay Irma. Masaduta kanti. Nagado ti sagana da sika. Ken ado pay ti inwaras da karne. Ken impa-take out da amin anabati amakan. Ay, awan serbiti ado kinabak ng ante. Ha? Ay, sabali mo ti sungsungbat mo kaanakan. Apay, may tugot da nga ron. Ti kinabak ng dano matay da. Una yun, ti kasta ka panunutang balasang. Kat magpay sumat ante. May mayat mo't lang ti simple pa nagbiyaga. Kat, nasaysaya at latamot no adda urnong tayo. Tapno adda mausar no adda emergency. Ita akabailan tayo pa'y ti agtrabaho. Agtrabaho tayo. Saan tayo nga amo? No anya ti mapasamak kadagiti sumar sa runong aldaw kaanakan. Day tangarot ka tante. Saan tayo nga amo ti mapasamak? No kanibusanan tayo gaya mon. Ay na, tsaka mo kan ka Irma. At dalat tabaribar nga isungbat mo. Maditirik nak bakit? Itiks mo man ni Manang Pilar. Ay supay lang tagbantay di pwesto. Anyat mapaspasamak kan ngay Orlan. Naurnong siguro abannog daytoy. Aginanak lang. Mayagan daytoy intun bigat. Ay, amang ano anya dayt na. Ay na makapadanag kamot. Kabailak na iti bakit? Di nakpakadanagan. Manong nga aldawon dayt na arikrik na lakay. Panagkunak, masapol nga agpa-check up kan. Agpa-check up akin ton bigat bakit? Apay nga inton bigat pay laeng. Mabalinmot nga ita. Rabiin. Awagak ti ka anakam. Ta iso ti mangimaneho iti lugan. Inton bigat layangan bakit? Siyak ti madanagan iti kas na kasasaad mo lakay. Mala, mapantakit din iti ospital. Kumusta ti kasasaad nila kay mo, Lore? Na-discharge idi kalman, auntie. Madama nga agpapaimbag iti balay. Dakal ti magastos mi iti agas na, auntie. Asino ngayon ti mga sikaso iti negosyo yo? Di manang Pilar pay laan nga ipagko, auntie. Ala, no kasapulam ti tulong ko, adda aklaang dito'y kaanakan. Kandiyo liwayan ti agkararag. Wan, auntie, agyaman ako unay kada kayo. Sipod pimusay ni nanang. Kitda kayong titimakdar amay kadwa nga inami kinimanang Irma. Niluri ti kinasarita yung itayante. Wan, di mo nadamag ang na-ospital ni Orlan. Sana. Na-ospital ay ante. Wan,
Kaaw-awid dalaeng. Dakkel kanu ti gastos da iti agas nila kay na. Daytan ti bagbagak. Ha, Uray bak nang ka, di mo malisyan ti sakit ante. Bimak nang dalabasit, kundi pa sosyal damutan. anya mo't ti kasta nga ibagbagamon, Irma. Imbes amaragsakan ka, tanapintasan ti biyag di kabsat mo. Si kakit di ko mati numero 1 amaragsakan para iti kabsat mo. Takabsat mo ka nga road. Kasan maragsakan nak nagalas mo taramid da. Agpalpalanggwad damot ante. Saan damot ana palangguad? Napakumbabadan tupay. Ay na, uray ado ti kwartam, uray ado ti sanikwam, di mo malisyan ti sakit ante. Kitaan nyaw, kat iso da tinatamaan. Kunak tumang amin, may mayat lata ti simple pa nagbiag. At least, adda ti pagpaagas da. Ngam no da tayo amamirmiraot ti agsakit. Pangalaan tayo nga rod, iti pagpaagas tayo. Iso asapay kuma, tadi tay agsaksakit. Kundi pa sosyal da ngamin, idibimak nang da. Kitama, nagsakitan di abirat mo. Apay, di ka mabutang ama karmay tikas na nga ibagbagan bakit? Apay akas tamot ng tituno ti saom si ka, Juni. Saan ay akaguram, ida? Masya anak latamot nga uray kas kasano. Tamasakit kit nga rudan ni abirat. Uray ka sa nupay ti kinabak nang dan, umakaptan da iti sakit. Maibus mutlaang da ita kwarta. At least, at napagpaagas dano bilang laeng. Datayo nga'y, awan pulos urnong ta. Awanan na. Urayan tayo laeng ti pupusay tayo. No awan ti mayat at tumulong ka tayo. Bakit? Mangan ka iti adula kay. Mangan ka iti nasustansya at taraon. Ti anak ta. Nangan ka dimutin bakit? Nalpasan lakay. Pinaturog ko. Tadaklasin na inton bigat. Tinegosyo tayo nga'y. Ni manang pilar pala ti makaamo. Iso tinagboluntaryo nga agbantay itabulan. No saan ako man nagsakit. Data ko mati mga asikaso iti negosyo ta. Ala, tikit di pa nagimbag mo ti panunutam lakay. Ang mga numaibos ti kwarta tayo bakit? Agkararag tayo lakay. Ni Apo Diyos ti mga gaskan ka. Ay na, agyaman tayo iti Diyos lakay. Naimbagan kamot laangan. Wan nga rod bakit? Agyaman tayo ti Diyos. Mapantayo makimisa ita lakay. Wan bakit? Sa nabale, tada ni manang pilar nga agbantay ti pwesto. Nagasat ka launay kadagiti kakabsat mo lakay. Suportado daken ka. Saan akas ijay kabsat ko asubirbiyada? Kontrabida kanyak dayjay. Ay, jak maawatan ti kasjay nga ugali ti kabsat ko, lakay. Juni! Juni, ayan mo! Abay bakit? Eh, kanya papaspasama kang kan? Maulawak! Ha? Bakit? Natalimudo ka matang! Irma! Ang mga nodat extra kwartam dita, antitriyang. Ananwam ti kwarta, Junay. Intaray mi di hospital ni bakit ko. Anya, apay aya, naan ano? Natalimudo anti. Kat, anya ngay ti resulta ti check-up na. Awan ba na ibagat ti doktor anti? Mano ti buludam. Anti, 5,000 ko manood ta. Ala umpay laang tay pag-purchase ko kuma. Anyat ko na ti doktor, lakay. Irma bakit? Masapul ang maopera ka iti kabiitan na panahon. Anya, Dakkilagat at ti kasapulan tayo bakit? O saan ka maoperaan? Ang mga nadaktakas pwede mapasamakin ka. sana mabali na maoperaak. Pangalaan ka nga iti kwartata. Awan kwartata, lakay. Masapul ka no ang maoperaan ni Irma akabsat mo, Lore. Dakkel agatad ti kasapulan da ita. Anya? Kat gaputawan pa iti kwartada. Nagawid da idi kalman di tabalay da.
Apay ngay nga taadida masidag kada kami, ante. Babain dalakit di kada kayo, balasang ko. Madingami, hindi pa nagsasauda kada kayo idi. Nupay kasta, tulungam ti kapsat mo kaanakan. Kasapulan dati tulong yu ita, adimteng tirigat da. Mala, mangan kan bakit? Ag nangakatasukuan ka. Narigat kayam ti kastoy lakay. Narigat tagpaagas na awan kwarta. Diyak pulos impagaro pa makapta na kiti sakit. Kumusta kan, manang? Ni, si kamot gayam, Lori. Nakita ka si lulukat tiri daw yu. Iso asimra kaklatan amanang. Nadamag ko kini Auntie Tiri ang ama sakit ka. Apay mat adi ka nag-text kanya. Panahon kayo pa, Adwa. Tapno makapagsarita kayo. Apay adidak inawagan, manang. Mabain kami, ading. Amo kadakas dagitin sa usawang ko kada kayo idi. Tinagibasit kayo pa iti asawang. Kalpasan na. Umasidagak matlagayam kada kayo. Kababain na. Awanan day takada kami, manang. Kahit kasano, ipa-schedule tayon ti operasyon mo. Tapno masigod no anyaman day taan nagtubo iti tiyan mo. Ken nakasaritak ti doktor mo itay. Masapul ka no ama operan ka iti kabiitan na panawan, manang. Kasaritak ni Orlan, da kami ti makaamo iti kwarta ang magastos. Ay, sana na din ko. Nakababain launa yan kada kayo. Masukatan ti kwarta, manang. Ngam ti biyag no awanan, di mon maisublipay. Agyaman tayo iti Diyos, manang. Successful ti operasyon mo. Agyaman akunay kada kayo, ading ko. Kada kayo iti asawang. Di ka agsangit, amanang. Naragsakaglaan. Tauray nagalas ti magbagami idi kada kayo. Tinulungan da kami lata. Saan mat amabalin abaybay anda kayo, manang. Agyamanag. Noawan kayo at timulong kada kami. Amang ano impan kun. Narigat gayam tawan urnong na. Tawan kautan no ada emergency. Iso ngayon to nagimbagak. Agagatak tumutan. Da kami iti asawak. Tuladan da kayo, ading ko. Biyag di tao. Ay, anyamatan. Kamaliman ang tinaramid kun. Imprint ko pa'y matngarudan. Oy, Jessa, agpupudot ka manan. Apay? Kamaliman ang tinaramid ko. Naiprint ko pa'y matngarudan. Nagadumot dagita kinumalmon. Wanata kamalimat ngarud. Nikit di mo iwara dita flooring, friend. Inka ikabil ije basuraan. Ay na, dinakman matmandaran si kami ka. Trabaho ti janitor ti mangpidot kada kita. Ha? Anyat serbi ti janitor ang masuswelduan di ti kumpanya tayo ngay. No saan nga agdalos? Trabaho na dayta. Anya lataramidan nan ngay no saan nga agdalos? Agtugtugaw kit din ngagmalmalam. Ha? Nagswerten ngay? Hoy! Danilo! Umay ka man! Apay ka di, Ma'am Jess, ha? Ada ka di paaramid mo? Natural nga da! Isungarod ngay nayaban ka. Anya day, Jay, ma'am? Dalusam nagitiwarak dito eh. Nung nakita mat nga adun ti wara akit agdalus ka matan Uwan, ma'am. Kan inawam tuman day tatasa nagkapyak. Ha? Oh, di kag mulagat. Apay, agreklamo ka? Di mo kaya ti may baon? Kasta nga rin ti trabaho dito eh. Sana ya? Apay, di mo kaya ti may baon, Danilo? Saan man, ma'am? Kaya't ko. Nakamisuot ka pa'y mat nga ron. Ah. Umisam ka man mat, no kasta may baon ka? Di ka grupang at kasta? Sana ka nakarupangahit, ma'am. Sana ka nakarupangat, ma'am. Ulbot.
Ala, magtrabaho kan. Tanda pa iparamid ko na madamdama. Ala, saanan ako sa titrabaho day aramidam Danilo. Ayos lang, Ma'am Mika. Basit mo't lato ipapainaw ni Ma'am Jessa. Ay na, aglablabas at talagang day a babae. Ay, paspasensya am latantigayam ko Wan? Uwan, Ma'am Mika. Di nakpakadanagan. Nairwama ko iti ugali ni Ma'am Jessa. Pudno agayam ko ni Jessa. Ngamjak kayat iba ng trato na kanta. Ay na, di nakpakadanagan, Ma'am Mika. Awan problema kanya kunakmat. Dahil baglakit din ta nasingpat ka. Ayun gayam, birthday inton bigat. Di ka nagbalan, Wan? Ha? Agsasangot tayon to amangan iji opisina. Datayo amin nga empleyado dito Ah? Advance happy birthday, Ma'am Mika. Agyaman ak Danilo. Hoy, Danilo. Di ka manan makakauna ang mga lalay ti kanam di tanan. Ha? Paunaan na kami pa, sakbeasi ka, nawatam. Uwan, Ma'am Jessa. Nagdakkel pa'y mataplatong. Bandihadon sapay daytan. Ha? Ala, agpaigid ka pa lang. Maudi kang aggawi ti kanam. Oo, Danilo. Apay nga adda ka di tarwar ti opisina ngay. Umay ka makisango amangan di ta kusina ti opisina Okay lang, Ma'am Mika. Napres-pres ko dito, Ruar. Uray, tadamot tugaw kan lamisaan dito Ingka nga rod na yun ang takanam Di kagbabain, Danilo. Gusto da ito yun, Ma'am. Nabsuga kon. Agyaman ak, Ma'am. Mabiit na ang tayalaan ka iti Diyos kan cake mo, ha? Ay na. Saanin, Ma'am? Siya kon. Nakababayin mo't kan ka. Basta orayan nak dita. Amok amabain ka. Isong orayan nak, Danilo. Oh, nalpas ka na nga, Danilo. Uwan, Ma'am. Agad, anya pa lang arod tararamidam dito ngay. Dalusamon na tilamisaan. Inawa mo ang dagitirong ba nga mainawan. No kasta, nalpas kay amin ng anangan, Ma'am. Itay pa ya. Ganjay na bate, di mo man ng balkutanan. Kalubam, tamirindaan no alas 3. Uwan, Ma'am. Ala, agunay kan. Tulungan ka nga aginaw kadagiti inusar tayo a plato, Danilo. Ala, saanan, Ma'am Mika? Siya kon. Basta tulungan ka, takaasi ka mat. Ay, agan-anos ka, Wan. Tani, din samot agsubling tay sigot adyan tres tayo dito Sikan tinapasubo ang mga aramid kadagiti trabaho na dito opisina. Nalakala trabaho dahi ta, Ma'am. Angam, damag ko asaan sa kanong agsubli ni Manang Pasing asigod a janitress. Ang mga nupod no ti damag, aga po itigayong po ani Jessa. Iso adinan kaya't nagtrabaho dito Jackman mo, Ma'am. Ay, nainag nga minan na di agayong po. Naimbag man, tanasingpat ka, Ma'am Mika. Saan ka asuplada? Saan ko nga ugali ti kasta, Danilo? Taawan karbangak amang suplada iti padak a tao. Nangruna no kasken kakasingpat. Oh, Danilo. Wali sa maamin ti sirok ti lamisaan ha. Diyak kaya ti makakita iti uray basit lata po. Uwan, Ma'am. Anya day jay? Ada na bagsit? Maangot mo, Mika? Ha? Awan man. Ada! Agat ngiwat, kan agat saka. Ha? Kan agat bukas ana nadigdigos. Anya? Hoy, Danilo! Nagdigos kay tagsapang ano saan? Nagtigos ang, Ma'am. Nagdigos ka saan ka siguro nag-shampoo ka nag-conditioner? Jessa, anya ka kadi. Di mo kumamot pabainan ni Danilo. Kaasim man. Katapay sumat! Sakla makaangot itinangdon. Madaday ta ang janitor dito pisina. Ala, agawa ang tagwalis. Karumar ka dito yan. Di ka nasama nga nagtututbras ka nagsuksukat iti medyas mo. Jessa. Ala, rumar ka, Danilo! Sa bali mo't ngagpaisunti angot to'y medyas ko. Ay, nabasamot nga mintay do apay medyas ko.
Ay, saan mo't ngamin anagin init? Hello, apo. Apay nga, ang utom na tayo sa mo, amigas mo. Ha? Awan, Lola. Kunak ngamin no mabalin pa'y. Ang saan sabat tayo. May nayag mo na itang talaba. Na magaanan dyan dua amigas mo. Ha? Kasano na magaan? Kat awan mo't init iti duwang aldaw. Ta tumanudo mo't tayo. Kan awan mo't spinner tayo. Ay ka, tinsuor ko iti dalikan, ah. Anya? Ay sus, di pa ikit agat asukon tayo medyas ko, Lola. May mayatan tayo agat asok, ngam tayo agat saka. Sa bagay mo't kit diya, Lola. Nagsildo ka, gumatang ka iti medyas mo, wan. Saanan, Lola? At damot ti talo pagsusublatag a medyas. Mabalinin day jay. Masapol ngamin nga agurno nga. Tapno maka-eskwela, Lola. Ay na, nakasingsingkot ka talaga, Danilo. Nanakam ka baraw. Manmano, tikaskan ka po. So, saka, takaskan ka tinagbalin nga po ko. Pasensya ka naman. Nasaan ka kabala na pag-adalan iti kolehiyo? Amo mo't ti kinarigat ti panagbiagta. Natay mo't ngamin nanday dinanang mo. Naimbagi di si bibiyag pa iti inama. Takanayon iti ti panagpawit na iti kwarta man ipo da baroon. Ngam nasapa mo't aking musay. Uwin nga rod, Lola. Pinanawan na kayo lang arudan tiya, ma'am. Natay pa'y lada gusti inaman. Kaasi ka mo, tapok. Talaga akas ta ti biyag, Lola. Iswa pasensya ka na. Tasan ka mapagadal. Awan problema iti dayta, Lola. Mawata. Iso nga ron nga gururno nga. Tapno adda aramatak nga giskwela. Iswa pasensya kay pala nga. Nusag paminsanak pala makagatang iti karni si daen tayo, wain? Ay na, sana parikot day ta. Tawan matlat hilig ko iti karkarne. Nagaduti mula ta natang itarubayan. San mo ta makaumadagi jaya sigsidan? Kan nasustansya pa'y. Sa bagay mo't kidya, Lola. Iso na pigsakay lata. Tapasig anat natin kan prutas ti kan kaninyo. Siyempre So baybayan pa'y laday ta karkarne. Basta danatang ayusan! Oy, Danilo. Ingka man mangidadang iti danong tagkape Ita ka din, Ma'am Jessa? Kat kanong arod, into numayatawan? Ha? Damagang pa'y laang mat. Anda ko mapay aramidak, Ma'am. Una ang nga ramidan ti bagbagak. Nagadupay la palusot mo. Masadutak, di mo pa'y lang arod ko na. Tay pulong kan ka ni boss. Sige nga, Rod. Aramida kung tibagbagam, Ma'am. Ala, aganos ka, tanya ngay kat babaunan ka matlaan dito opisina. Iso nga aganos ka, Danilo. Ala, kasano da ito yan? Maluglugin sa kanong kay kumpanya, Jessa. Agbawas dan samot kano iti empleyado. Ano siya, kawan rin mga pagdanaga. Tamo ka di nakikatan ni boss. Ha? Da kayo siguro at ikatanda. Jessa. Iso sorry kayo lang yan. No bilang lang, Mika. No kasta. Pudno ka maluglugin ti kumpanya, honey. Wen, honey. Iso kapilitan nga agbawas kami iti tauhan mi. Sana bale, tamok mo ta di nakikatan, honey. Talaga. Mabalin na yamat nga ikatag ti patpatgat nga asawa. Di mo man ibagbagad ay ta asawa. Tasan mo ta siyak ti asawa. Kabitnak lang ang ador. Sika ti asawa, Jessa. Gaputa sika ti ayayatan. Sinaam nga rodan nga di asawa. Tapno patsyak day ta nga ibang pagkam. Wan, dumteng to day tahani. Urayag lang ti umno apanawen. Talaga sinakton di asawak. Tadya kon ay ayaten. Si kaitan ti ay ayaten, Jessa. Ha? Ay, sorry ah. Hoy! Ha? Balasubas ka lalaki Talaga barbaryutik ka?
Apay basta sumarkalatan dito opisina ni Sarador? Adi ka man lagtok-tok? Sorry, ma'am, sir. Nakalukat man ngamin. Umayak ko maagwalis. Sumanaw ka din ha! Indon madamdaman nga, walis ka! Wen, ma'am. Awanan ba yung data ang janitor? Ala, bay-baya mo, honey. Ala, rumor kan ti opisina. Kasanon, nakita ng tikimalailot ha. Ang mga noy chismis na ta. Di ka madanagan. Tamaysa ni Danilo kadagiti maikat at trabahador ditoy. Nagkas ang adamag Danilo. Talagang agbawas dan iti empleyado. Kat may saak kadag iti maika. Oray siya nga rod, ma'am Mika. Ha? No kasta? Wadi si ka? Wen, ma'am. Naimbag pa'y ni Jessa. Ta saan ang maika? Malakas ngamin ka ni sir ni Ma'am Jessa, ma'am. Ha? Pagkunaman. Ekwa, awan, ma'am. Lipatan mo tinaibagak. O, yan nga, Mika. Makipagladingit ka. May saka ka dagiti maikat nga empleyado. Wan nga rin Jessa. Naimbag ka pa'y tagtalinaan ka lang na dito Ay ka talaga kasta. Adag suswerte, adamat agmamalas. Kat da kayo na itang agmamalas. O sige, ako kusan nga ginagamit yung takumanaw kayo. Ha? Una yan ti kasya adjar ni Jessa. Kasla maragsakan pa'y kiti. Gapo iti pan nakaikat tayon. Ala, Ma'am Mika. Tawanan tayong tigasat tayo. Talaga siguro, asaan tayo apara iti daytoy akumpanya. Naibag nga oras mo, kabsat. Mabalinti ang tabang. Anya day chay, madam. Dito'y kaditi balay day di Marcelina Nome. Awun, Shakti nana. Apay ka day, madam. No kasta. Oh, agyamanag tanasarakak matlaangan to'y balayo, kabsat. Siyak ni Lucinda. Ti ina day di Bert, anobyo day di Marcelina nga anak mo. Ay, kastaya. Ang akulay ka. Apay aday di kunam. Anyat kayat mo asawan, madam. Nabayagan anatay day di Bert nga anak ko, kapsat. Ay, subra ka kumapay, ma'am. Dito'y manunag di pagsaritaan ta. No kasta, da kayo ti lolak iti anak, lola. Huwag na po. Ay na, barukan na talaga. Kinapudno na, nabayagan asapsapulan ka, apo. Itala masarakan ka. Lola, Ay, una yan. Natay gaya man ti anak mo. Adi naman lang nakita to'y apo ko. Wan, biglaan ti ipapatay na kapsat. Tana disgrasya itilugan. Ay, kasta kaya. Kat, kumusta ka, apo? Nakalpas ka ka din iti panagadal mo. saan lola? Ngamin, awan kwartang aramatag. Adamat basit nga urnong ko. Kat plano ko mati agenrol. Taura iji public school ti pag-eskwilaak. Iti private school ti pag-enroll mo, apo. Ta siya ti makaamuamang paadalkan ka. Ha? Danilo! Ha? Mika? Itala, nagkita tama na. Kumusta kan? Kastoy, ay na, naayat unay ti Diyos. Tanaadda anak matlaang itinatalgad at trabaho. Kadakdakal ti swaldok iti ayan ko ita. Ha? Ay, kat, mayat nga rin no, kasta, Ma'am Mika. Sika, kumusta ka? Intuloy ko tinag-eskwela. Kat, graduating ako, Ma'am Mika. Oh, talaga? Wow, itapay lang. Kablaawan kan Danilo. Apay na ti ang kwarta, Ador.
Pangrugyam, tapno di kay ito agbali na nakakaasi kadagiti duwang anak ta. Anyat kayat mo asawan. Ako naluktan ti asawa ti FB account ko. Kat naduktalan nanti may papan ka data. Isungag sinatan, tadyak kayat ti maibalot. Anya, di ba't ko namada kami kadagiti duwang anak ta ti pilyo? Awan laban ta, ngamin, saan ta nagkasar? Di asawak ti kasar ko. Ador, di na kumamat sinahan. Kasano kami lagan kadagiti anak ta? Sapay nabayagan na naging kadagiti trabaho. Isu nga roon nga ikan ka iti kwarta, tapno da pangrugyan nyo kadagiti anak ta. Naku na ti asawak apumanaw kami, iti na iti alugan. Isu, sorry, no ti asawak ti pilya, Jessa. Congratulations, Danilo Apo. Ay na, kablawan ka kapok. Nakalpas ka na iti panagadal mo. Agyaman ako na Lola. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko iti panagadal ko. Lola Lucinda, agyaman ako na iti tulong nyo kanyak. Intad ko lang ti saan ana ipaiday ti amam apagrebangan na ka ako. Iso adi ka agyam-yaman. Tapagrebangak ti mang tulong kan ka kas lolam. Agyaman ak, Lola. Ma'am, overage kayon. Agpating ka lang ti 30 titawen ti alalag ng aplikante dito yung kumpanya. Ay, kasta ka di. Ano mo kayo mo ti agbalin at janitress? Mabalin, tawan janitress may ita. Panagkunag, mabalin ti tawan mo iti kinad janitress, ma'am. O sige. Kayat ko. Okay, ibatim nga rin ti contact number mo, tawagan ta kanto, ma'am. Awan nga min ti manager mi ita. Agyaman na. Naawat na katapos. Iso na lang ang janitress ti trabaho dito eh. Ang sana balik. Tinapatag ang dan trabaho. Madam, oh my God. Sumurit ka dito office ni sir. Okay, sir. Agyaman na. Good morning, sir. Ha? Good morning. Sumra ka, Ma'am Jessica. Danilo? Ay, Sir Danilo? Si kakaditi manager dito yung akumpanya. When, Ma'am Jessa? Ala, di na ako nawagan iti ma'am. Danilo. Sir Danilo. Jessa ko nam kumalatan. Si katirumbang nga awagak iti, sir. Pasensyakan. Angan, Ma'am Jessa, inayawag ko nga awagin ka. Saan ako na, ma'am? Ngamin, nabayagan nga awan trabaho. Marigrigat ang kitan. Kat kasapulak ni trabaho. Kat pagyamanak na awatan da kas janitress dito eh. Sure. Kaya't katulungan. Padamag ko, kaya't agmay-may sa kakano namang supsuporta kadagiti duang anak mo. Uwan, sir. Ngamin, nabayagan na pinanawan na kami ti ama dagiti anak ko. Ni Sir Ador? Uwan. Kasi ka nga ron no kasta. Mana? Mangrugi ka nga ron ng nagtrabaho, Jessa. At agkasangay nga empleyado ita. Iso nga ado ti taraon diti kusina. Uwan nga ron. Nagado ti sagana, sir. O sige, mangan ka mo na. Agsasango tayo amangan, Jessa. Di kag babayin. Maudi akton, sir. Umuna kayon. Di kag paudi. Makigiddan kan. Ala, umay ka. Bayat ti pandangan tayo. Yam amok pa yung umuna ni Jessa. Di baro akadwa tayo. Ket, kas iti kanayon ko nga ibaga kada kayo. Batas ko malang titrato tayo iti tunggal may sa dito'y kumpanya. Awan ko ma, ti idadaduma tayo. Nababaman, when no na nga to ti posisyon na. Nalawag ka di? Dalawa
Agyaman ako unay kan ka, Sir Danilo. Tay tilak city nararamid ko kan ka iti kalabas. Kat napintas lat na titratom kanyak. Pagkawanan na kuma. Biyag. Di tao. Ay na, simbangput ka magaya man na nagkapuhi dyan syudad, Jimmy Baraw. Unante, Ay kay, aking balay ngay, di ta may patpatakder di ta sularyo, Jimmy. siya kante. Basit la wala iti patagder ko. Basit matlat urnong ko anang trabaho iti syudad. Ay, ay, imbag managam. Ay, awan pa'y asawam. Agi patakder kan, iti balay mau. Unante, tapno daman mat pagyanak. Di kapsat ko ngamin tinang tawid iti balay mi. Kat mabainak mo na makikabalay ka na ko na. Nang runa kat umadaaron na kitang nakda. Ay, kamayat ah. Ay, naimbag ka pa'y. Baro ka pa'y laang. Ang adan balay mau. Ay, yap apal ko jay anak ko ken ka, Jimmy. Tanay, adan pamilya na. Nga makikabkabalay pa'y laang kada kami. Sana bali ano ada trabaho na ante. Nay na, awan. Ha? Masaktot mo ang makikonstruction. Nasakit kang tingulo na ang mainitan pa. Iswada kami kani angkel mo timang bibiyag kadakwada. Sapay ti kasuron kaw. Anak da nga anak. Hay, maestresa. Ala ante, adan tulap na siguro ah. Makasapol tulap ta ni insan ko iti pagtrabahuan na. Awan, natamukon ka anakan. Kasanaw ang makasapol. Kat saan man nga biro kiti trabaho na. Ina. Awan man bagasan. Isa ang langaging gaintun bigat jay nabatay lakay. Ala, tayo nakagpakiskis intong bigat. Anda pa'y may sasako na bati nga irek. Ay, awang nga rodon ate may pakiskes no maibus day jay. Sapay masikog man na jay manugang mau. Jay mula manugang mo. Sikog! Sikog. Amo na nagrigat ti panagbiag. Ang sikog pa'y lasikog may ta. Duada iti anak ta. Sadla di manugang ta ti pagsawam iti kasta. Ay, nasaysaya siguro no lumasindan iti pang naidanda. Kano addada akanayon iti pudirta, mangnamna madalatan iti tulong ta kadakwada. Ta papananda kumagay, kawam mo balay da. Ay, day tangaro ti problema lakay. Di nalatultulado jay kasinsin na, nakaurnong iti pagbalay na, uray basit, basta ada pag naidanda. Nanakam nga ron da dya kasinsin na. Baro pa'y lang amunan nga isaganaan ti masakbayan. Kaya ti masakbayan to tagbalin a pamilya na. Ay, ano itong atabot nga nakam ti anak ta. Umad-adon ti putot na, ang maging gaita, di na pa'y laag sa apol ba, ti trabaho na. Pagbagan talatan, bareng makapanunot to. Lisa, apay no agawid kayo pa'y laang, ijay balayaw. Agbakasyon kayo. Ikuyog mau, dagiti agaama. Tsak kaya tagawid hijay nanang, tataangkit dagiti apo ko yo. Amangan no kumaro ti uyukdan, makalang abday ti asok ije balay. Sumusunal ngamin nagiti kakabsat ko. Kanuray dananang kan tatang. Sapay sa andaro mo ije balay. Iso nga agat asok iti unag. Ay, nabayag sa amutan, adi kay nagaw-awit. Apay, di mo mapanyilaw, dagiti anak yaw, kada abalayan. Ay, iso dalangan ati umayag pa syar dito eh. Kan may sa, nagawid na kita'y dua kakabsat ko. Ado kami una ije balayan. Awan pagturugan ije nanang, tabasit ti balay me. Ay, kastaya. Kay, kaano nga tangay? Amadaan kayo iti trabaho, iti anak ko, Lisa. Ay, pasensya kayo na atani, masikugak mo ngamin.
Agaplayak ko mga agtrabaho nga masikugak matan. Bagbagaan mo nga minajay anak may. Tangay, saan na kami ading denggan na dadakil na? Si Kanti mang bagbagakin ko ana. Dagdagan nga trabaho, bareng si Kanti dinggin na. Kanayon kumot adagdagan, ngam di matlatag kirin. Ay, di lamasyan kada kami adadakil na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami saan? Tada kami may timang pakpakan kada kayo. Agraman gatas dagiti anak yaw. Da kami ti agdis-diskitar. Ala, pasensya kayon ananang. Sana bale. Tainton makaanakak. Agsapulakton iti pagtrabahwak. No, di ka man agsikugan Ha? Kitain nyo mo basay, Lisa. Awan trabaho yaw nga gasawa. Isuwa di kay anak nga na. Tawan mo't ipakan yaw. Kano nga ya mablesingan to'y balay mo kaanakan. Nalpas mo tayo. Intong no may alawas ante. Ang diskitarak man pa iti pangnayon ko iti kwarta kagastusan. Ay, no kayat mo. Nayunan me ti maparte. Adatay tarakan me ni Uncle Mo apataw. 5 apataw adadakkel lagi jay. Ni, nagadun nga yan tay. Sana nakababain. Ay na, pagpainam ko ma. Kas kalasap sa bali mo. Kas laanak ti bang ibilbilangan mi kada kayaw akakaanakan may. Manipod na ulila kayo. Kas lada kami ti dadakliyaw. Ante, Suwadi ka kadi agpapain. Tulong mimutkin ka, kanakan. Basit la ba nagdayta? Jimmy Baraw, umay ka mamigat di tabalay. Ninayo nagtinagluto, tainlak am ka. ha? Ay, sapay nakaluto ako nante. Ay na po, pangal daw to na ati linutam. Basta umay ka mamigat di tabalay. Taag sasago tayaw amangan kaanakan. No kasta, saan kan nga agsubli ijay syudad, Jimmy? Sana na ka. Agtalo ng langay. Talunag ti talon may. Ta saan mo tamasangot ti kabsat ko. Tandamot ngamin trabaho na. Ay kaanakan. Sayang jay talon yaw no saan amamulaan. Sapay medyo nalawa. Ay Wayne, tito'y kanton amang rabi iwan. Ta ilak amanda ka iti kanam. Ha? Ay, sana nante. Ijayak ton pala yamang rabi. Di ka kadi agpapain kaanakan. Masyan kami ngaminkin ka. Tagmay-may saka di tabalay mo. Kan maturog ka pa ikik di dito'y balay. Ano kayat mo kaanakan? Ha? Manyat serbiti pinaramin na balay na nga ay, no di na mapagturugan bakay. Kasi nga raw, awan kadkadwana, naimbag dito'y balay. Tada tayo ang kadwana. Naimbag tulaang mga sawan, hadan to kadwana. Awan sapay mo, nubiam di may. Ewan pa yan, te. Uwan, may mayat mo't laang no, agtalinaid ka aparaw. Ta narigat ti biyag itan. May mayat ti single la kanayaw, tawan pampanunutang. Baging laang ti itigudam. Apay, papanawon da kami dito'y balay, nanang. Saan kayo wapapapanaway? May mayat mo't laang no aglasin kayon iti pagnaidan. Tapno amuyo ti awan kada kayo. Kano agnanayon ti kaadayo iti pudermi iti amam. Saan ka amapuwersa nga agtrabaho? Niya? Para mutlaang iti pagsayaatan nyo ti pampanunutan. Nataw anak ko. Kasano? Nuawan kami iti amam. Kasano? Makasuro kayaw nga agdiskitar iti kanunyaw. Nang runakit na'y, umadadaw dagiti anak mo. Iswa sapay ko ma saan nga agsaksakit tinakam mo? Wine. Okay, papanan mi nga rudon ngay. Awan mo't pagkakaran may. Agsapulak iti pagnaudan yaw anak ko.
Jimmy, kanakan. Umayak man. Ay, ante, nakayod kaya? Wan, idagasan ka iti pinalingkik nga ikan. Ataw, makaamu ka namang luto, Wan. Allah, lakaman dakman na ante. Mababain akong kada kayo. Nakasingsingpot kayo kanya. Ay, antay ta ka maday. Kasla anak nga ruday, ti pangibilbilang akin kakaanakan. Ay, wagay am Jimmy. Aday bagak. Kit sapay kumataw, manugot ka iti dayto. Ha? Anya na ta, ante? Apay no, agnaid ka laangan iti balay. Total awam mo lakat kaduam dito ay mo. Ha? Ay, saan ante? Ado tayo agkakabalay, no? Mainayo nakpailayan ang kabalay yun. Saan kaanakan ta sumublat da insan mo anato kanti pamilya na dito'y balay mo nga agnaid. Ha? Ay, awam mo sabsabali ka da kayo kan insan mo. Takas la agkabsat kayo. Uray agabang dan ano ko. Ay, kwa, ante. Kaanakan, agpakpakaasi naimbaglakin ka tagmay-maysa ka. Ngam dainsan mo, nagaduda. Iso may mayat no mailasin da iti pagnaudan. Umay kan agnaud di tabalay. Ha? Ay, kwa? Sige ante. Ay na, agyaban na. Uray, agabang da. Kwa, kanakan. Manungay ti abang da. Sana nante. Ta makipagnaudak mo titilibre iti balay yun. Isa saan tan nga agabang. Ay nakasingsing put ka talaga. Jimmy, apay nga intulok mo nga agnaid da insan mo iji balay mo. Awan mat sabsabali ante. Kan masyanak kamin karakwarda. Kan nasingpot da ante Eva kanya. Isa jak mabali na paayan ita. Kahit pag naidamon ngay, Iji balay da ante Eva ante. anya, no kasta, agsinukat kayo niti pag naidan. Huwan ante. Kat kasanon ngay no mga asawa kan, pag naidan yun to ngayon iti pamilyam. Agsubli kami to iti balay ko ante. Ay, kita akaanakan. Di ka unag taltalagtan eh. At da sa bali nga ugali di kabsat may anima ng iba. At da di yu amo nga ugali na antiyo kanakan. Di mi laing bagbaga kada kayo, tanong mabalin. Di mi kayat nga agiginura tayo nga agkakabagyan. Ha? Anya ti kaya ti asawan, Auntie Lenny. Ay, basta agpaliiw ka kan agridam ka kaanakan. Sana gaputan na singput ti tao kan ka nasaya at ti pinsar na. Ado, tagin sisingput lang. Tapno maalan na ti kayat na kan ka, Jimmy. Nato, awan ka ng tayon. Ingka maagdiskitar iti mailuto Siya ka na yung tagdisdiskitar. Masakit nga ron ti ulo karumar. Nagpudot. Agawawir ka nga raw, tasyak ti rumor nga agdiskitar iti ka ng tayo. Hala, ipaidam ni baby dita indayon tabantayak. Ay, pasensya anak pa lang ita. Ay, sumilat ti arami dyan nakta, iba. Sa doon milat ta. Maturuglat kukuen na iti balay ni Jimmy. Ay na, problema dan dayta. Tinapatay. Limasin dan iti pagnaidan. Ha? Sana ko na ma-stress iti anak ta. Ken adan palay na. Anya balay na ngay bagbagam. Kayat ko asawan. Adan libre apag naidan na. Wine, misan nga agnanayon nga agnaid dayjay. Ta saan da ako ko dayjay. Ay na, saan to apapanawon ni Jimmy da? Tanasingpot ti ka anak ka. Kan iso nga raw nga inayabak ni Jimmy nga agnaid di balay. Tapno di na papanawon da nataw iti balay na. Kay, kasano no mga asawan? Pangibalayan na kumay ti agbalin nga asawa na ngay. Ay na, sana bang asawa ni Jimmy? Aglaklakay kanwa baraw. Kasta timbaga na kanyak. Manang Eva,
damag ko analakom kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay ha. Wine. Apay aya. No sa pulin yaw tinaglakwak ay awanay. Himbayag kaw ni iti utang kaw a pinagpaagas ko ide iti day di tatang kenanang. Ha? Siyak may tinang ipapa-ospital kadakwada ide. San aya? Inggas-gas tusak ida. Nakautang at iti dakkelagatan. Gapaw iti panang papaagas ko ide kadakwada. Iswa diyo sa pulan ti naglakwak iti daga. Time bayad kaw ni iti utang kaw. Tangay di mo kaya't nagtrabaho. Bantayam nagiti anak tatasyak ti manggad nato. Ay kayo na. Ang pagtrabaho maya. Aga brodak. Pagabrodan nakti kasinsin ko nga damot lay ja abroad. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta. Kat kapilitan at di ka magtrabaho. Dumakdak ka lang nagiti anak ta ngam awang pay na trabaho. Ay, diyak ka ba ilan nabantayan amin dagiti anak ta. Iso nga at patulong ka kanina nang taalaan na tidaddo mga anak tayo di balay ta. Anya? Para tay talang di mo kabailan. Basta ipan mo dagiti babasit nga anak tayo di balayaw. Agbati ti inuuna kanti may kadwa. Tayo sudat ti bantayak bakit? Anya? Daw. Kwartaman may. Awan kwartak nana. Syakit di ko matikan nyo tanay. Awan igatang ko iti bagas may. Anya? Ay, manunabulan ni Lisa iti abroad. Ngam awan pa ilat impawit na. Hindi magarot agparparit na ti awanan bain a babae manipod nag-abroad. Anda siguron lalaki na ijay. Anya? Ay, awaga ma. Tumawat ka iti kwarta. Anyat serpina nga madayaw. No, di da kay mo't ikan iti kwartayaw. Pagawidom lang ay nukas tamot lang. Di na nga rod sungsong batan ti awag ko. Iso ang masuruna. Ante, anda kadwa kasi mang puwet. Ni Jeline, nobya. Jeline, nyantik. Naimbang oras yun, nana. Na, kano pa'y nga at danubiam, Jimay? Nakaam-amuam kan kuha na nga'y. Basta gamida Dito'y unag ti pagsasaritaan tayaw. Saan alita ayan tiri daw. Unay kan aya bakay. Ala. Sumrek kayo. Basta mag-asawa ka, Jimay. Uwan angkel. Umdas mat siguro ti ornong ko apag kasaran mi itinobya. Kan uray simple lang nga kasara. Wen, tanay, ang mga numalakayan ka baraw. Mag-asawa ka pa ilang amin, Jimay. Kainagrigat ti at asawa na. Mayabaw, day ta asasawa. Apay aya nga upayam ang mga asawa ta ka anak ka. Kakasakulan na nga ron mo ti kadwa. Ay kay, kasanun ngay, numangasawan. Pangiyawidan ng tungay, iti asawaan na. Kayawid na di balay na Ada mo balay na. Ay, di mo basta papanawin da nataw, ijay. Kanabayagdan nga nanaid ijay, Jimay. Ha? Yawid mo dito'y balay ti asawa. Basta di mo papanawan, di kasinsin mo ijay balay mo. Tadata, ti agkalaban. Apay kay akas tati sa umiba. Awan karbangam iti balay ni Jimay. Tasaan mo ako ko dayjay. Tawid ko dayjay adaga. Ngaminted ko laeng itinatayon ngay nayaw, Jimay. Maasya na kinkwa na. Isumay ti impatawid na kinka. Do kayat ko asubliyan dayjay, mabaleng. Ay di mo amuti bagbagam ababakitan. Nagan mo ayatin na kanagan itititulo na dyan daga. Ako lima kartor! Awan bibiyang mo iti daytoy, naawatam! Ulitan, Jimay. Numangasawa ka, dito'y balay, ti pangisang pitam, iti asawaam, Di mo papapanawin danataw, iti balay mo. Naawatam. Dito'y balayan ti pagnaidan ta, Jimmy. Tanadlaw ko iti ikit mo, adinak kaya ta para ken ka.
Pasensya mo niya, ante, Jilin. Okay lang. Aw-awatin talatan. Tanarigat ti makiap-apang, Jimmy. Jak pulos ni namnam matikas niya nga ramidin ti ikit ko. Isuot la na kasing simpet kanya kiti kalabas. Gayam, ando sa bali agagam na. Ala, ikararagan talatan ni Antim. Tapno malawlawagan ti panunot na. Dalusak to'y aglawlaw to'y palay ni Jimmy. Ang palay mo ten ti anak ko. Rumbeng la ti anak ko ti agnaid dito. Di na mapali na papanawon da nato dito. Lula! Ti tatang! Ay! Bye-bye anyo no nakaturog pa'y ti amayaw. Agring tulatan no kayat na. Lula, saan may matan na maring? Kan saan sa matan nga gang angas? Anya! Ay! Anya ka din dito nga ipagbagama pa! Nan! Intaman kita, hindi amayaw! Nato! Anak ko aya! Apay ngayon nagsapat ti ipapadaw mo! Kasadong dagiti anak mo! Anak ko aya! Alaak dagiti anak ko. Tagnad kami ni ije balay dagiti dadakkel ko nanang. Ay, kat, adakin ka day talisa. Tanusyak, wan maikaray may tulong ko kadagiti anak mo. Uwen nanang, maawatak day ta. Aladak day to. Tatlo saan na makastrap ni Jimmy dito'y sular. Ha! Saan nagaputan na tayo di anak ko ka nawaya mo din nagsumli dito'y balay na. Ay, saus, nasa magmanon dito. Ay, pasak man pa'y. Sa ko ituloy, ti panagalad ko. Na. Anak ko ti, napadir ka. Ulag! Alay ko! Tinukawanak! Alay ko! Kumusta niya, ante, angkal? Iyawanan ba raw? Sana na isang butibyak ni Antem dito ospital. Ay, natayin ni Antem. Kaya po itigita, ati karasain. Anya? Ay na, kamaudyanan na. Nakasubli kamutlaangan dito'y balay mo, Jimmy Barok. Wala, ante. Dito'y kami ngagna iti asawa. Rumbang laeng, takukwayo daytoy kaanakan. Ante, Kabsat ko day di antim nga ibang. Jak kanunong antimadi nga aramid na. Ti kinaagom na iti daga. Kinapudno na ado ti inaguman na. Ado nga amang titinawid na adaga ngamda kami akakabsat na. Ngam itata na tayan. Di na mangarod na itugot dagita nga inagaguman na. ante, Iso amaday ti agag-agom. Di mo almanan ti saan mo akukwa, ta di mo may tugot dagita intun pumusay ka. Alaga gayam di tamanan, tinagibusan ti sabalimanan na pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, musical scoring, Eli Palacio. Insorat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless si Titong Galmaysa. Biyag. Tita. Hello, Jonah, my love. Kumusta kan? I miss you. Hello, Alvin, my love. I miss you too. Kaskaster ko dito sa led ko. Talagang amon ti oras ti panagina naman niya, my love. Timing mati awag ko. Uy nga ron. Kat, kumusta ka matan, my love? My love. Ada nagatang ko alote pag ipatakdiran tayo ti balay ta. Kasta ka di? Kat, imana di impawi ko apartan. Awan ha. Binyan anay ko. Ninayunak ba ikit di
Inlakok tay basit atawid ko kadananang kantatang ko. Kat ison ati inayon ko a pinagbayad. Ala, apay nga ngaila ko, Alvin. Sayang. Sana bale, tabasit lang day jay ana ilako. Kurang mat nga minti impawit mo. Iso ani na yun na. Kasta aya. Ala, sana bale. Siyak na gastos para di ba nakaibatang di balayta. Ano sa mon my love? Tani, sigamat latid da kwartana. Sikatag suswildo dita abroad. Wen, okay lang. Talaga kasta. Tinapatag, adanton balayta. Una, tapaman nga bakasyon ka. Ase kaswuntan ti pa nagkasarta. Apag isuntumeten analpas ti may patakdera balayta. Ay na, sabay la ko matamalpas di balayta, Alvin. Una, malpas na talaga. Basta da kwarta ama aramat. Malpas. Wen, ipawit ko ito na gusti sweldo kinto mo may abulan. Tapno makagatang kan iti materyales. Kat marugyanan ang marami ti balayta. Wensyo na. Kat di kang tanag. Tabantayak to na imbang dagiti trabahador. Manong Floro, umutang akman iti kwartam. Ne, pangusara mi ti kwarta. Kabaybayad mo lang iti utang mo. Ita, umutang ka manan. Wen, tarugyan min tagi patakder iti balay mi. Anya? Abay, talaga ka di, nga gipatakder ka ni ti balay mo? Wen manong, balay mi ken na Alvin. Ay na, ading ko aya. Mamin anumat nga ibagakan ka. Agurnong ka palaeng. Tainton makaurnong ka, agawid ka. Tasikat agipatakder iti balay mo. Di ka agipatakder iti balay mo, no awan ka iti Pilipinas. Adda ni Alvin ijay, manong. Saan kayo ba nagkasar ka ni Alvin? Iso adi ka basta agtalag. Agtalo kak iti nobyok. Nakagatang nga ro din iti lote apang ipatakderan mi iti balay. Anya? Ay, mano ti utangan? Tay sigod agatan nga utangag kan ka, manong. Sana bale, bayadak manan into nagsweldo O sige, mabitlaeng. Manang, ito yung titawid ko adaga. Tagpatakdera ko ni tibalay ko. Nay, kunak man no kunam nga adagatangan yu alote ijay sentro. Saanan tanangina. Imbis nga igatang ko iti lote ti kwarta. Lugan langan ti pangigatanga. Anya? Agi patakdera ko ni tibalay ko. Tapos na pagpalayak ng mga sawa. Naapay, pinawitan na ka man ni Jonah iti kwarta. Uy, nanang. Iso nga ro ti pagpatakder ko iti balay. Nalaka na saya at garod no kasta. Tapno adamot pakakitaan jay nobyam iti nagbambanugan na ija proud. Agad, kano nga iti kasariyaw. Intunto ah. Kasano makapagkalay sa kami na tagdamot ni Jabrod ni Jonah. Intun makaawit ah. Alang araw. Sige, ito dok, no sa dino ti ayan titawid mo alute, anak ko. Tapno marugyamon ati agipatakder iti balayaw. Agurnong kamat para itibagim aading ko. Di mo ipawit amin asweldo mo di Pilipinas. Agurno nga to ano malpas ti balay mi, manong. Abay, dakil unay ayat ipapaaramid mo abalay mo. Wen manong, 2 stories. Ay, apo, siyak ti madandanagan iti kasta nga raramidem. Uray ko man o nagkasar kayo iti nobyom. Di ka kadi madanagan. Agkasar kami apaman ang makabakasyona. Ay, sapay ko mangarot at amalpas ti balayo. Ang apay na urnungam langan ti kwartam dito abroad. Tayo nagawid ka, samon to ipaaramid ti balayo. Si kamat manong, paulit-ulit mo't na itang ibagbagam. Ay na, no, kasapulan nga ulit-ulitek, aramidek. Tapno makapanunot ka. Kasanon, no, kibaltang. Oh, di sayang, dagiti impaw-pawit mo akwartam. Dakilan agatad ti impaw-pawit mo iti nobyom. Sana bale, tadandaga apundar mi. Kan adan tumutan balay mi, manong. Ay, adong aminan tinapasama kakasta. Adon, tinaamamok alino ko dagiti nobyo da. Dakil agatan tinawaldas kadakwada. Manong, idumam ni Alvin kadagita alalaki. Ngamin nasing pati nobyok. Mapagtalkan alalaki. Alvin, honey,
Kayat ko dayto yabang. Dayto'y mano. Dayto'y aday di online. Okay, sige, Faye, honey. Gatangan ta. Manuti presyo na, honey. Dayto'y man eh. Oh, kita medyo adang nininan na. Ayos lang. Kabala kang gatangan, day ta. Sige, i-order mo. Taitid ko ti kwarta kan ka. Oh, thank you, honey. Nagsimpat ka talaga, Anobyo. Manutikas ken ka. Gapo tayo ayatan ka. At bangasim, ha? Di na kisuksukat iti ure asino. Nabintas kan ubing kapay. Iso nga ado, nagiti agar aram kan ka. Mga ano isukat na to. Saan, honey? Si kalaang ti love ko. Pangasim ko mga rod. Na pumanaw ka niti trabaho. Nawan, pumanawak to, inton agasawatan. Amo mo, tultulungat dagiti tatakal ko. No agsadengak ng trabaho, di awan mang tulong kadakwada. Basta di ka nga rod sumursurot iti ure asino, ha? No da mangawis kan karumar. Wen, di ka matanagan. Pudno makitib-tib bulag, iti agtutuman lagi. Diyak ko na sumursurot iti uray asino kadakwada. Ngamin, adakan tagikwa iti puso kan ayat ko. Bakit? Asinaw dyan sangpat ni Alvin a babae, di parbangaw. Diyak ka mo awan amok kita. Ubing ka napintas ba't a babae? Diyak ka mo. Iba'y mo ngamin nakariing dyan anak ta. Ay, madilay tuya na mapaspasamak bakit? Apay nga, ang nagisangpat iti babae diti balay. Kat adala nga rudan ni Joe na anobya na ijabraw. Diyak ka mo palutputum apaman makariing. Why? Masapol nga ati paentay tikas niya nga raramidan na. Ta sana nasaya at tikas ta. Gayam ko ni Fe, nanang, tatang. Nugayem mo. Apay nga raw anak kaita kayaw. One month nga may Alvin. Ibagam tiyag pwesto ka na kamay. Hindi ka nagliba. Basta gayam ko. Ay, sige. Ilutuak pa iti gayam ko iti kanan na. Na, edda mo naluto ang makandita. Di na kayat ti ikan, nanang. Karne, ti kayat na si dain. Anya! Tiyag pat yan, agayim na lang na dya babae. Bakit? Luray siya ka. Nobya na laki di dayjay. Imposible agayim na laang. Kano naglailo da, iti tungkal maysa. Huwag nga ron Agsinsinlobo na payamangan. Nadakit agayim makasta. Nayapaw, kasano nga ron day tuyan na kayo. Kasano ngay ni Jonah Anubia na. Sapay madama, ti pan nakaaramid, ti balayda. Huwag nga ron. Nilamas siya ni tinobya na ijabraw. Ang no pagdamagan ta di anak ta, ilibak na may. Hindi na mataklunan di amin. Ay, maasya na itinobya na ijay abroad lakay. Anya nga taay at tinasaya at nga ramidin ta. Ipakamutan sa langan ka ni Jonah, tara ramidon ni Alvin. Baka, Anya, ay lakay. Ang mga nuda tamot tiguraan ti anak ta no aramidin ta tikasta. Nangro na kit awan inaklon na kadata. Naita ti parikot ita. Ang nuulitan na pa iti mangisangpat iti babae iti balay. Isuntaon ti panagipulong ta iti nobya na. Jonah, ang mga noday na yun mo nga ipawit ko akwarta ni tatang inton bigat. Siyakton ti agpawit. Ay, awan kwarta kon, manong. Napan amin iti balay mi. Ay, manipod na kinobyo ka. Di mo maipawitan iti kwarta ni tatang. Pasensya ka pay laang, manong. Si kapay laang ti mangipawit kan ni tatang, tani. Adupay mo ti paggastusak. Naimbag tula numalpas ti balay mi, tamay kaktumot tani ti kwarta ti amata. Kitam ading ko. Awan samat mabatbati akwarta mo. Ay, talaga nga awan Tagdiretso amin iti Pilipinas.
Ay, naimbagkan ka at adan balay mo. Namsyak ngay, mangrugrugi kami pala ang agipatakder. Anyat saritaan nyo itinobyom. Kaano ti panagkasaryo? Into nagbakasyon ak manong. Sino nga ti aggastos iti panagkasaryo? Si Kamanan? Ha? Awan samat kaming trabaho, Ginobium. Mangnamna malatan iti sweldo. Kasanumat day tangay. Dinansamat amo ti tumulong ken ka. Bambantayan na nga rod dagiti trabahador iti balay mi manong. Kasta laang? Agbambantay laang akaslad doon? Hina, agpanunot kan, ta saan pa'y anala daw ti amin. Pilyo matay lalaki nga amo na kaatulungan, ading ko. Kasanon ngay, no adanton anak yo. Oh, di nakarkaron ti rigat mo. Di mo pa amuunay tinobyok. Ngam nagalasan dagiti ibagbaga may papankan ko na mano. Amon pa'y mata na imbag ti ugali ti tao saka agsao. Isardeng naman langin dahi ti asaritaan. Tamadlaw amasair ka manen. Basta siya, isaksakit ka, takabsat ka nga ro. Pagsayaatan, dagiti bagbagaken ka. Ay kit bay ano awan may pauit na kwarta anak kao. Jak matag daw dawat ti kwarta yaw iti kabsat mau. Ay, madanaga na kami ni Ter Alameda na tatang. Ay, nagtalaglauna itinobyo na. Katita pa ilan nagkasar. Isumot ti papapanan amin asildonan. Una naman ito madama ti panagpatakder na iti balayda. Ipakita na pa itiladawan ti balayda aman aramay. Sapay ko mga rod at amalpas ng awan rumso aparikot. Magakmutkin ko na di na ipawit amin na sweldo na. Kula naman nga awan ka na o tirumba nga pagdanaga. Sa nasingpit ka na o Ginobio na. Ay na, kaano la ang amo na day jay. Ganang na nakadakusin. Nubagbaga, masair tirik na na. Mala, bagbaga amlat ta anak ko. Ta makapanunot talat ta. Kamaudyanan na. Nalpas mo't langan ti balay ta, Alvin, honey. O, Jonah. Ang gusto ka din mo dati pa nakaramit na. Nagpintas ti disenyo na. Ay na, magagaran na kun nga agawin. Ti pa nagkasarta ti sumarunong nga si kaswanta. Agkasarta apaman ang makaawidak. O sige, Jonah. Puraya, ti panagawid mo. Sana bale. Mabiit lang nga urayan ti aldaw itan. Sumagnaman nula ang bulanan, agawid akon. Nagpintas ka nagtakil to'y balay mo, Alvin. Magustom ka din mo lang, Faye, sweetheart. Ay no, joke lang pagaro pa kastoy kadakkel ti pinaaramid mo a balay mo. Balay ta, Faye. Manipod ita. Dito yan, tipag na idan ta. Talaga? Sige. Kaya't ko, Alvin. Kasano? Manawa mong ti trabaho ni J Club? Sige. Sikat makaamo, Alvin. Napananti konsensyam, Alvin. Apay, di ka maasyan kun ni Juna anubiam. Kan di ka mabain, iti kastangar aramidam, Ni Juna tinaggastos dito'y impatakderyo a balay. Ang sabali a babae, tingkap balay mo dito'y. Sinako ni Jonah, nanang. Anya, kastalaka-lakakin ka ti panangisinam itinubiam. Kalpasan ti adaw, rigrigat na ijay abroad, tapno makabalay kayo laan. Ita, sinaam, nagloko ka. Kasta talaga, nanang. Sana balay, taman nakawat ni Jonah. Patya, kamawatan na tayo, Jay. Kay, kasanaon to'y balayaw. Balay ko lang daytoy. Tanay nagan kanya. Awan nagan ni Jonah ditoy. Awan laban na. Wala, ang mapay, di ka makonsensya. Almanam, tisaan mo ako kwa. Kukwak daytoy. Siyak tinainagan ditoy kunak man eh. Di kukwak. Nagpintas ti balay mi kan ni Alvin. Kasladyak pa'y lapatsyan nga dan balay mi itinobyok.
Di na amo nga itati sa sangpat ko. Iso asigurado ang maklaat na jay. Agtukto ka kon. Alvin, ada akon. Apay, di mo yung bagbagat isasangpat mo. Niya kamatan. Ha? Apa yung kasta teacher mo? Saan kan samat ang naragsakit sa sangpat ko, Alvin? Ako, Alvin, sweetheart. ah, Sino di sa ngayilim? ako, karuba mi, sweetheart. Sino na ita babae, Alvin? Faye, sweetheart, sumrag ka pa ilang iti silid ta. Di ka pumanaw si ka babae! Anan may kote ko! Anan basol ko ken ka! Sino na ita babae ko, nak, Alvin? Nobiyak ni Faye, Jonah. Potom. Alvin! Ladinitak, Jonah, na magsinatan. Tani Faye, ti ay ayatak. Iso ti kalaysak, ken ikabalay ko. Ania! Jaglay pagaro pakas na ti pagbanagan ti relasyon niyo ni Nobyom anak ko. Awanon po, hindi dyan, Alvin. Nasakit tinakam ko kapoy tinaramid na. Nagsakit tatang. Ala, di mo ni Del ti bagim kan kuana. Adal sa bali kadantin nana. Iso na lang. Awan lang mamaayan tinagmamban no kami di abroad. Linog na kaman tinubyo. Tatang, anya ti aramidak. Pangasim, Faye. Di na ko mapanawan. Pakawanan na, no inlimad ko ti kaadar no biyak. Ang sikat ti ayayatek. Sina akong dahi babae. Jaglay pagkarop. Akwarta gayam tinobyam, tinaaramat, itipan na kay patagdal di balay. Inalilaw na, Calvin. Nangagbumat, saan ka ni? Sikat ti pinilik. Sorry. Ngam, naupayakin kan, Alvin? Isuapanawan kan. Kat awan karbangam amang lapid kanyak, iti ipapanaw ko. Jonah, pimanawan ni Faye. Urnusan ta ko man ti amin kadata. Saan ang Alvin? Di na daal mo anamin pinsan ti panagtalag ko kan ka. Iso na po kawan ti panagayat ko kan ka. Awan ka din namnama ama urnos ta ti amin. Awanan, Alvin. Katagpakpakaasiak. Isublim ti impaw-paw it kwa kwarta. Tangay si katinainagan iti balay. Bayadam nga ron ti kwartak. Iti anyaga po. At daya kasuratan ta kwartam tinagastos iti balay. Awan. Ha? Uray asino pa iti pagpatulungan. Awan laban mo. Iso ala dingitak met. Awan maalam makwarta kanyam. Nasaya ata nagsublikan dito abroad. Ay, kasla nagpukaw nga asok tinagbambanugam dito abroad. Di kan tumatdumdum ng idi. Uwan nga ron, manong. Maamiris ko itan. Ala, saan pa na daw ti amin ading ko? Anusam ati mang rugi manen. Ket amumton sa maruno. Pag nakmam kan pagadalam da ito ang napasamakan ka. Wan! Alfred, Aldawan, apaya di ka pa ila bumangon dita. Mano nga Aldawan nakasta ka? Kalag sakay. Nakapsutak na nang jak maawatan ti bagik. Ah, Jak makaturturog terapi. Kena makaturog ak basit. Agkakadakas ti may tagtagahinap ko. Makitkitak dagiti na bayagan na natay. anya. Nanay, apay, anyat mariknam aya. Basta nakapsutak. Kanawan ganas ko amangan. Anya. Ay, ipandakalaan nga na di ospital, anak ka. Nangagmaw timbaga ti doktor anak ka. Nadaan ka kami di sakit asa na maagasan. Apay asak pa'y tatan. Jak pa'y kayo ti matay. Tay jay lakit di afe,
iti nakaalaab iti dayta sakit mawan ko. Ta isulaeng may tiin kabalay baw. Diyan ko'y kaya timatay na nang agpahagasap di hospital. Ni Alvin tagbit video call. Anya nga tatiba gaday ito atao. Hello? Hello, Jonah. Kumusta ka? Ha? Alvin? Si kakadidaytan? Ape ang nagkutong ka. At sana makasa na sakit ko. Isumaumadan inti apit ko. Naalak na ito iti babae na karelasyon ko. Anya? Ngimsak ba'y may pulang ko tibiyag ko. Kaya't ko ba'y tagkid daw iti pamakawan mo. Nagbasulakan ka. Kapoy di pa nang lukukan ka. Sapay ko mata mapakawan na, Jonah. Ala, wen, napakawan kan. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Linipat kong tinapalabas, Alvin. Ay, manak. Nalokayan ti barukong ko ang matay. Sige nga. Tama ba nuga nga agsa, Jonah? Bye. Bye. Asino, ti kina-video call mo, Jonah? Ni Alvin, Manong. Nakapsutan tada kanon na dagsa na sakit na. Kat umadan ni kanon ti apit na. Nagkid daw iti pamakawan, gapo iti naramid na. Anya? Ay, masya naklakat nga ron iti langana. Naggutom. Kan nakapsot nga agsao. Bakit inkasabtan lang iti agsangpag niyo may makilamay. Nala mabait laeng nga raw. Makipaglading itak iti napasamak kina Alvin, nana. Tata. Ha? Ha? Si kamat gaya man Jonah. Si magpun kagaya man manipo ni Jam Brown. Uwan, tata. Nagbakasyonak manan. Ay nasaya at atay may kabalasang kaw. Daytoy kat napagsaritaan main nga gasawa. Amo may tinaramid ti anak mi ken kabalasang kaw. Ti panamluko na ken ka. Plano mi nga main nga ilako ti luti ni Alvin. Ken ti balay ang pinatraktor mo. Ket numano ti nagastos mo iti balay. Isublimin to ken kabalasang ko. Ani, sa anak mo't ngagsingsingir, nana. Basta bayadan min tunay dya, Jonah. Taan mo may nagbanlugam na dya kwarta. Isa mayat ka man kan saan. Isublimit di kwarta, maapama na malakom iti house and lot. Ala, da kayo nga ron ti makaam mo. Awan na saya tapagtungpalam no manang gundaway ka iti padam a tao. Iti sabalya bangir, di kapalilaw iti nasamiit asarita, tado dagiti tattao amanagin kukuna. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan, di ti drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless, iti tunggal maysa. Biyag, ti tao. Berlin, at akadwa kasing mangpet, ni tatam at jud. Isu ti agbalin ang maikadwa nga amang. Ha? Napintas to'y anak mo, Susan. Ay kawan at jud. Imalamot la kanya Oh, Berlin, agmanukan ko ni tatam at jud. Inak pa agluto, nanang. Na. Berlin, mabit man lang. Nagbastos mo day tang anak ko. May bayamon, Susan. Di mong utan.
maikawa siguro tanda akong anobyo. Hindi na siguro namnamaan na mangisangpot ka iti lalaki diti balayaw. Ala. Pas pasensya amon ti anak ko, Jud. Oh my God. Ta isimpatan dagiti gargaret mo iti silegta. Anyat sang-sangitam, Perlin? Awan, nanang. Ibagam te, Paiso. Anyat sang-sangitam, ah? Di ka di maipapan ka ni Jud. Apay? Di mo kaya't ang makiasawa akmanan, ah? Di ka katagyaman. Taad na katulungak amang biyagkan ka. Ti amok ngamin. Saan kayo na mag-asawa? Takas tatim bagayo hindi kanya. Ay na po, ubingak pa'y anak ko. Karbengak mo't ati makiasawa manen. Kayat ko ngamin nga da katulungak amang paadalkan ka. Nanang. Ala, di ka nagsangit. Di ka madanagan tanasingkot ni John. Makatulong kadataday jay. Ken, saan natanto apasakitan? Pasensya ka na, Susan. Tawan pa yung trabaho ko. Isa nga sinapan natin makamoy ti tarawon tayo, ha? Kan amin na masapsapol dito ba? Awan, di ka di madanagan. Ta sana problema kanyak data. Agtagibalay kalatan ah. Ay, uwan pa ka. Kahit agyaman na ka. Sana ka nagbindot ang nagayat ka. Kamin, man nakaawat ka gaya mo talaga. Di ka madanagan. Tasyak ka laba, agdalos, ka nagluto. Trabaho ka amin lang iti trabaho dito o nagtibalay. Ay, agyaman ak John. Ay, supaya may bawas iti trabaho data. Masyanak ba't kami kan kasusan? Kanrong bangla nga makitinulong akin ka. Uray para balay lang. Tapno matulungan ka nga uray kaskasano. Ay, uuwan. Agyaman ak John. Tawan ka din klase mita, Ferling. Awan, tata. Sabado ngamin ita. Ay, uwan kaya man niya. Among Ferlin, nagpintas ka man. Napimpintas ka nga ninanang mo. Ha? Anta ka din nobyong? Awan. Ubingak pa'y unay tapno magkinobyo. Karun to, pwede makikita kita nga nakakinkinibig na mas ubing pa yung sika. Isuda ah. Saan kanyak? Taadal pa'y ti pamaysak, tata. Very good kagaya, mga Perlin. Mabalin na masahim ti bukod ko, balasan ko. Nasakit namin. Napano ka naglaba kang nagdalos di balay. Idyak amo masahe, tata. Isuro ka namin. Ngalala, agtalikod ka. Ta ipadas ko dita bukod mo ti pamayam. Ay, manjak, tata. Ferlin, agsubli ka. Ay, unay kalakit din na yan. Ape, kasla ka butang na, katatang na kaon. Umay ka man dito, ibalasan ko. Nanang, jak kaya tikada ni Tata Judy di balay. Ha? Ni, apay akas na tibagbagang. Siyak ti masurot, ta siyak ti inam. Tapno ammo, manipod adda dito'y balay ni tatang mo adjud. Naksayan dagiti trabaho. Sana kun nga aglaba, agluto ken agdanos. Ta isu aminan timang trabaho kadagita. Nanang, Tapno ibagaking ka, Ferlin. Mabambanugak nga gapgapo iti trabaho. Taagmalmalem ang nakatatakterak ijay department store a pagtrab-trabahwak. Iso dakala katulungak ni John. kabalak mo't nga aramiden dagita, nanang. Kan sigud mo't nga aglablabak kan agdaldalusak dito'y balay. Sinsinan ti trabaho. Tadi mo pa'y amuunay nga aramiden dagita. Iso bayam andi tatang mo adjod timang trabaho kadagita. Adda ngamin sa bali ang nadlaw ko kan kuana, nanang. Nadlaw mo nga? Sa bali ti pa nagkitkita na kanyak. Kanayon na nga ibagaan na pintasak. Na, awan mo, dakas na iti dayta. Maan ano kumaaya, no ibaga na anapintas ka. O di thank you ko naman. Basta sa bali ti pa nagkitkita na kanyak, nanang. Managatap ka launay, Ferlin.
At hapam nga mga pagpanpantasyaan na ka ni Jod. Ay na, Perlin. Narugit unay tapanunot mo. Dakas-tikas ta. Di mo nga min kayat ni Jod para kanyak. Iswatila at atapam kenkwanan. Hoy, sana nasaya tikas tangar aramido ma, Perlin. Ne, ada mo ara kasangsangwam dito'y salas, Jod. Iuwain, Susan. Naagas ti Manong. Naglabaak namin iti kurtina. Kan up na iti kama tayo. Kasta ka de. Kat, ni Perlin, adan? Uy, itay pa simbang point. Nagpupok iti silid na. Nakaturog siguro. Kasta aya. Sige nga ron. Tayo nakpay agbalas. Nagyaman na. Sana nakatrangkap ti readout ti silid ni Ferlin. May wayat kung tinabayagan na plano ken kuana. May mas titurog na. Nagpudaw at nagakan nagpintas na ti abalasitang. Umamayakin kuana. Tata Jod, apay nga da ka dito silid ko. Di ka natakari. Tama nga nung makariing ni nanang mo. Pangasim, tata. Di na ko mapag-aramidan ni Didakas. Saan? Makiabayak lang kita maturog. Ituloy mo ti maturog. Maturog ta namin. Manjak, mapanak lang ni tayan ni Nana. Di ka pumarap. Dakas kayo nga ginakanyak. Nutob ngaram ti pagayatak. Ipatanak, tata. Tano di nakibatan agriawak dito eh. Ha? Agbilangak. May isa. Dua. Sige. Just kikit di. Siya akong ti rumwar. Di kang rumwar dito silit mo. Kandi ka agipulong iti inam. Tapno nasaya at kayo adwa kanya. Nawata. At da iba kada kayo, nanang. Katsapay ko matapat tsendak. Anya manin na ita, Perlin. Ni Tata Jud. Pinagpanggapan na kiti Dakas. Ginandat na kagundawayan. Anya? Andagan ka, mamati ka dita anak mo, Susan. Sana pag no dagitang ipulpulong na kita. Pagparparbo iti sarita na ita anak mo. Ay, saan? Agpay so ti bagbagak, nanang. Amok adi na kayat apara iti inam. Isapat padaksin nakin ko na. Kakayat mo ngagsina kami, Ferlin. Saan apod no, dayta? Aklunan yung amin ng dagpay so, tata. Susan, bakit? Nalay nga garamit iti istorya ti anak mo. Padakan ka, mamati ka kin ko na, saan? Ang napatsiyam ta anak mo. Nasaysaya at la pumanaw ako. Sana, Jud. Hindi ka pumanaw. Ala, Perlin. Inka agrubatan, tas umrikan iti pagadalan nyo. Imahinasyon mula ang dagitang ipagpagam. Patsendak ko mamat, ananang. Inka agrubatan, kunak! Diyan lang pagaro. Nalay gayam ngagparbo iti sarita ti anak mo, Susan. Madlaw kami na di nakayat aparakan ka. Ala, bye-bye amon ti anak ko. Di mo ikan kano. Di ka madanagan. Tadyak patsin dagiti bagpagana. Sika ti mas patsyag. Ta sika ti asawa. Agyaman ak, Susan. Napanik ni ka akong ti kinapudnom kanyak. Ay hatin ka nga na talaga, Jud. Iso na sika ti ayan ti simpatsyag. Banana kyo, kamote kyo. Ay, Ferlin. Gumatang ka iti paboritong akamote kyo, balasang ko. Sa anak ama kapangan. Ay, apay ngay. Kinapayakas na ti jar mo, naning. Apay, maditirik na. Nana, mabaling ti makiturog ijay balayo. Ay, apay balasang ko. Kanay na, awan balay ko. Babaunan daklang dagiti amok dito asidet ti ispilaan nyo.
Ang agawid akon inton bigat ije probinsyami. Pumanaw akon ditoy. Sumurot akon kada kayo. Pangaasiyo. Agtalawa ko ni Jay Balay mi. Anya, ay sus, narigat ti pampanunutem. Apay nga agdalaw ka. Siya ti madaksan ano, sumurot ka kanya. Awan ngamin patag ko kaninanang ko. Anda ngamin daka sa plano ti agsyuman kanya. Isu mabuti nga kun nga gawid iti balay mi. Anya, ay, sigurado ka itinay tangay bagbagam. Uwan, nana. Ay, no kayat mo, huyugan ka amapan ijayan ti pulis. Ay, saan? Pangasiyo. Diyak kayat. Basta agtalaw ti kayat ko nga ramidan. Anya, ay na, mabuti ngak naning. Diyak kaya ti makabasol. Agpagpagasiag kada kayo. Saan kayo madagsan? Tadinak matpagan ano ti inak? Mas napatpatagkan ko na ti may kadwa nga asawa na ngam siyag nga anak na. Anya, Ayan di anak mo. Sumit ngatan ng awan pala eh. Di mo namnamaan ti panagawid na dito'y balay. Tapi manawin. Anya? Napanan na? Ay, tsaka mo. Basta, nag-text itay. Kat na kunana, nagtalawan. So, kirkit di day, tiyang uping na. Asus. Pamangan masawaan dadagos di anak mo na pumanaw. Ay, nanya ti kayat na nga ramidan, makaamon. Natangkan ti ulo na. No kasta, okay lang ka nagtalaw ni Ferlin. Ay, kat desisyon na day ta. Iso makaamon, itibiyag na. Ti kayat nan tumot kat pag sinaid na ta. Banag at jakmut kayat ang mapasama. Apay, asino kumaamang lapad itinayat ta. Ay kaya manak rin Susan. Talaga napatigakan ka. Nabayagan nga among dayta, Jud. Iso kayat ni Ferlin nga umadayong, ay adakin ko ana dayta. Kat no masapa ang makiasawa, ay makaamon tibiyag na. Choice na daytan. ay na, narigati ko dito probinsya, balasang ko. Mga, no saan ka anairwam iti kastoy a klase ti panagbiag. Kalkalapaw lang ti balay ko. Didak pa kadanagan. Saan kami matabak nang? Ay na, nagrugit pa ikit din. Nakataptapok. Tanabayag nga awan tao dito'y kalapaw ko. Saan kayo ka din nga agsubli itayan di trabaho yo? Ay, saanin? Agi na naakpay. Tani, sumro ti sakit kuno kuwa. Ket, kasanumutan nga ti panagatal mon. Kunayo mo't nga day skwilaan dito'y ayan nyo. Iso nga ituloy ko ti agadal dito'y. Ay, o sige nga Rod. Pangem ni, ano sama ti panagbiag dito lugar ni, wen. Wan nana. Into na da pagpletek ta. Intanto iji balayo. Tama ka no agdanta nagdamutan kan ka. Saan? Diyak kaya tagsubli ijay balay. Ay na, intalag pakita. Tama ka no madaksana. Muli ka agpakadaan na imbag balasang ko. Di ka madanagan. Kasaritak to na imbag ni nanang mo. Ay, di kay madanagan, kapsat. Ay, awanan niya man na kanyak no sumurutan ti anak ko ken ka. Madlaw mo na singput ka. Ay, no kasta. Palupusan ti anak mo nga agnay iji balay ko, kapsan. Uwen, kapsat. Ngamin, no, anda dito'y balay ti anak ko, nasukir mo't laeng kanyak. Awan respeto na, iti may kadwa nga amana. Kasano ajak respetuan? Kato ang damot madiapang. Ala, Huston, saan man na natila ipagbagam si ka, Ferlin? No kayat mon ti pumanaw, ay kumakamukan. Awan mang lapad ken ka. Napatpatag ngamin ka na kayo ti asawa yo, ngam siyak nga anak yo. Managing bubukod ka ngamin. Iso akas ta ti ibagbagam. Ti kayat mo, si kalatan ti ayan ti atensyon ko. Di nakpay maawatan mo't ngayon na. Bagim laang mo't ti pampanunutom. Kapsat, ala, di kayon agsinumpat, Oh, mga dengkan, Ferlin. Nagsubli ka iti inam, wano sumurot ka kanyang iti panagawid ko. Sumurutak kada kayo, nana. Ay,
Chamba! Nangina ti papaya ita Ferlin. Iso nga ado tinaglakwak iti papaya. Kasta ka di? Ay na, adan pag-enroll mo iti kolehyo. Ay na, agyaman ako unay kada kayo. Uri saan da kakapkapin nakadungdung mo kayo unay kanya. Ay na, agyaman akmet taadda ka amang ipatpatag kanya. Ay, pinanawan nak mo ti boyfriend ko. Agmay-may sa akmet nga anak tapno amom. Iso nga awan mo ti ka anak ka. Adamat dagiti anak dagiti kakasinsin ko. Ngem adada iti adayo. Nasingpot ka ngamin kanyak. Kasta idi ni naanang ko. Ngam idi na ki asawan. Kas lalinaksid na kun nga anak na. Hindi ka nagliday. Kaya hindi ka agimula iti kura iti inamuan. Dakas ti agimula iti sakit tinakum. Nana, Uraan niya ti inararamid ti inam. Inam lataday jay. Iso adi mo gurguraun. Nasaya tadakan, Susana. Hindi panak man iti kape. Makakape at Ada na pudot adanom? awan pa yan. Pagluto ka bitin. Masaduta ka bumangon. Masakit ti bagpakit. Kasano adi ag sakit ti bagbagem. Kat nakaidda ka mutlatan iti agmalmalam. Hindi mo maula mawat-watan ti pagpagit. Masadutak nga ron. Malakit din. Pagluto ka pa'y namadamdama. Kanya kung sangpet mo ang masidaya. Awan tadyak pa'y mo't nagswil daw. Inung tanak pa'y ti boss ka, hindi ko nagbali Di ka pala ngapil pumanaw iti grocery na. Nagkirmot tumot lang ti amam. Nagbasit ti sweldo. Awan mo't pagtrabaho lumikatak ijay. Pag-abroad ka lang may mayat pa Dakdakkel ti sweldo may ti amro. Mabuti nga kaaga bro. Mga diyak ka ba lang ti trabaho ijay. Kat anya nga ro ti ipakan mo kanyak nung di kag salukag. Nagbasit ti sweldo may ti trabaho. Ay, ganos ta pa'y laang Jud. Uma akon. Awan pa'y maited mga kwarta kanyak. Makauma. Hello, Jud. Maladawak nga agawid Ta adda ipaaramid ti amok. Anya nga oras nga yan makaawid ka. Nalabas siguro nga alas 7. Sige nga ron. Bye. Wen, bye. Ay, agyaman ka. Sana natuloy ti pa nag-overtime ko. Makainana akadagos. Ay na po. Mariknak ti bambanog ko Ay, talaga nga agiddaak no makasangpoy ta kay Balay. Nanday ta ti Balay. Na. Apay nga adda high heels dito'y ayan diri daw. Nay, agin ko dito. Na. Agin na ayadak ka sumrag. Agin na ayadak amapan iti silimigan ni Juda. Basta naging dilim. Naging kurang na sa mga sweetie. Awalan kayo itibain! Garampang ka, babae! Alay ko! Susan! Kalbog na ito yung babae! Yunaw! Gusto ko lang lawarugan ko! Anay ko! Stunner! Susan, pangasim, di nakipabalod. Ay, ayatan ka. Yak na puutan tinangbubog ka. Ladingitek, Jud. Ngam napunwa na kon! Huston tinaunday apanawan apa nagsakripisyo ken ka! Susan, Nabaybay ang ti anak ko! Kabukan ka! Nagbali na ka, martir! Gabo iti panagayat ko ken ka! Ngam kastoy nagayam ti isubad mo kadagita asak sakripisyo ken ka, Jud! pakawanan na ko, Susan. Nailaw anak lang.
Isanod mo titarong mo kontra kanya. Ladigidag! Nga masapol nga ikarom ti inaramid mo! Kat sinaan ka matan! Ay na, kablawan ka. Naananay ka na maestra. Ta nakapasa ka iti board exam. Agyaman nakunay kada kayo, Nana Luz. Uray lumakay kayon. Naikarigatan da ka na pagadal. Agyaman nak iti sakripisyo yu kanyak. Ay na, sakripisyo ta adwa. San la asyak tinagsaksakripisyo? Di yu baybay antibagiyo ha. Tapno napigsa kayo ang kanayon. Kat makasubadak pa'y kada kayo. Ay na, bye-bye aman na ita subad-subad. Basta siya, naragsakak ta nakaturpos ka iti panagadal mo. Kadawatag, asapay kuma, tagtalinait kalataan na pakumbaba, nga uray di adal kan. Wen, di ka ko magbalbaliw. Saan to, Apulos? Agyaman na. Nasa pulak matlangan to'y ayan yu, anak ko. Nana? Wen, siya nga ron, anak ko. Ay, pasensya kanta. Ako ikak. Masaksakitak kami na naming karigatak tinagbiyahe. Tapno sa pulin ka lang. Nabayag, sinapsapot ka. Kaya di ka masapulan, anak ko. Ala, sumrak kayo pa'y, Nanang. Ano, anak ko? Kailiw ka una yan. Anya day, Jay? Nagtao diti silid ni Nana Luz day dyan kanaptuog ha. Mabitla ang Nanang ha. Nana Luz, apay ang pinanawan nakmatan. Anak ko, natayan ni Kabsatlos. Kapo iti pan nakaatake. Buwan nga ron, Nanang. Natayan na dyak man lang nakapagsuban ngayon mo na kankwana. Dyak man lang na ikan iti napinta sa panagbiag titawa ng tultulong kanyak. Titawa ng ipatag kanyak iti kasdahunay. Anak ko, pagkawalan ako ba? Amok, ano tinagkurang anak ko? Masimpatag ko nga minti lalaki nga awan ka is ka na. Gamsi ka nga anak ko. Ay, dakil tinagkurangan ka anak ko. So, ang mga asim. Dahil ka nakitikon daw ay amang sulit. Kadagiti anak kurkurangan ka. Ipat-pati ka unay anak ko. Pagkawanan na. Ala, di kay madanagan. Diyak nagimula iti gura pa da kayo. Takas tatiin suro ni Nana Luz kanyak. Napagawan kayo, kat agpaimbag kayo kuma. Pinanawan na ko ni Nana Luz. Isa pa nga asiyo, tadidak kumamat panawan. Agpaimbag kayo, nagbiag kayo pa itinapahot, Nanang. Nuwan, anak ko. Ikararag ko ito, Diyos na ina. Ipatpatkan ka una, anak ko. Ipatpatag kayo, man, Nanang. Di mo isukat ta anak mo, itawan ka iskan na alalaki. Tapno di mo tutilmunan, dagiti umarubos alwam. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan di sa balimanan na pakasalitaan, di drama tayo. Biyang. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insura ti pagayam yo Jenna Almoite. Thank you.
Kat Diyos tag ngina iti tunggal maysa.